KS Learner YouTube channel panin hong muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni April kha 11 ni in ah Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang le tulaitakin ah Kawlgam kumpi pen Min Aung Hlaing hong hi ta ahihnate tawmkhat etsukna nei ning la, Zakhai gam zong pen hong tung ding 2027 sung a nunung pen in ah kilagai ding hi ci-in ah Zakhai galkap bupa Tun Myat Naing in ah hong gennate zong tawmkhat etsukna nei ni. A masa in ah hih Kawlgam kumpipa Min Aung Hlaing April kha ni 10 ni in ah kamciamna hong nei ta in ah, tu-in ah kumpi tokhom pen hong luah kiukiu ta ahi hi. Min Aung Hlaing kumpi za a lak nading kamciam bawlna pawi ah pen gamdang gam tuamtuam 54 panin ah makaite le leitung bup kipawlna 20 a sap uh hangin ah gam 11 bek panin ah makaipite zong pai lo lai in ah a nungnote bek zong kihel maw, a makai taktak kumpite pen va pai het lo cih thu zong kiza hi. Min Aung Hlaing in ah gam 50 val panin ah makaite a sap hangin ah Sen tawh, Russia tawh, Cambodia tawh, Nicaragua tawh, India, Laos, Cambodia, Thailand tawh, Belarus tawh, Vietnam le Kazakhstan cihte gam 11 bek pen a pai uh ahi hi. Hih a pai sunsunte zong makaipite pai lo lai maw. Leitung bup kipawlna international organization 20 val a cialna lakah pen Nippon Foundation le Japan Myanmar Friendship Association bek in ah tua pawi ah kihel ding ahih lam zong zasak uh in ah, makaino a hong pai gam 11te lakah Thailand maw, Thai gam panin ah makaipipa bek a pai hi in ah, tua lote pen a pai khat zong om lo uh hi. Tua hi in ah hih makaipite pen a pai loh uh tak ciangin ah galkap makaite lam panin ah Zangkong a om gamdang zum tuamtuamte maw, embassy makaite, UN makaite, hih Min Aung Hlaing kiciamna pawi ah a pai nading un ah zong cialna sapnate zong nei cih thu zong media-te i pulakna tungtawn ah zong kitheikhia ahi hi. Tua hi in ah tu-in ah Min Aung Hlaing pen galkap kumpi hong hi nawn lo in ah, ama i galkap mangpi puanteng suahkha in ah tu-in ah Kawl Myanmar gam kumpi dingin ah tokhom tungah hong tiluleu ta ahi hi. A beisa kum 5 sungin ah Min Aung Hlaing i gamtatna tawh gam sung pen hih zah takin ah hong buai to ahi hi. Tu-in ah a mi kilaih lo in ah a za a panmun kilaih cih ciang bek ahih manin ah gam pen a beisa sangin ah daihna om zaw ding cih bel lamet huai khol lo maw, ahi zong bel a gen thei om sam kei in ah, a mi kilaih lo hi ta ahih manin ah daihna pen om ding pen uphuai khin lo. Bang hiam cih leh kido kikapna lah ahi zo zahzah in ah nasiatak mah in ah zong pan kila toto beh lai ahih manin ah Kawlgam sung pen buaina pen khawlpak vengpak zo het lo ding hi. Vengpak lo lo ding kisa in ah Zakhai galkap AA makaipipa Tun Myat Naing bangin ah pen hong tung ding 2027 sung a nunung pen in ah amau Zakhai gam sung mun thum a cian lai myonete pen lak zawh nadingin ah zong kum 17 cin amau galkap kiphot zawh ni in ah April kha ni 10 ni bawlna hong nei in tua mun panin ah hong pulakkhia ahi hi. Ama i thupulakna tungtawn ah bangteng genkhia hiam cih leh Zakhai galkap AA te in ah a cian lai a kilak nai lohna munte pen 2026 le 2027 hun sungin ah kilak zawh nadingin ah kihanciam ding hi ci-in ah April kha ni 10 ni in ah hong pulakkhia ahi hi. A zenzen in ah hih 2027 beikuan in ah kilak zawh nai lohna hong om zenzen le zong pen hih theih tawp in ah kihanciam ding hi ci-in ah zong hong genkhia in ah, hih Zakhai gam sungah kido kikapna revolution nasepnate hangin ah hong nusiate pen hih bangin ah kinusia ding hi peuhmah lo in ah, amau i hong nusiatna piakkhiat, hong kipiakkhiatnate pen man nei takin ah kizang ding a, galzawh dong nasepna matut dongin ah ma kipangsuak ding hi ci-in ah zong hong genkhia hi. Tua bek tham lo in ah hih Zakhai galkap Arakan Army te mate, Zakhai galkap AA te pen mipi phattuam nading le mipi suahtak nading bulphuh in ah lampi man tawnin thumanna tawh gal kido ahih manin ah mailamah khantoh nading, kilam nading, Zakhai gam pen mipite phattuam nading thupisak in ah mipi bulphuh in ah gam khat hi dingin ah zong kihanciam hi ci-in ah hong genkhia hi. Zakhai galkapte i ukna huam sung hi ta leh galdona mun panin ah mipite SAC te i bom khiatna hangin ah a si mipi teng adingin ah pen thumaanna om nadingin ah kihanciam ding a, thumaanna i cih pen gampua pan a pualam pan ki-uk zia, thupiakna cih zia bek hi lo in ah a mun a mual mahmah ah sepna tawh ei le ei kibulphuh in ah kicing takin ah mapang ding ahihna thute zong hong pulak khia hi. Tua bek tham lo in ah gam kilamna tawh thupomna le ngaihsutna thukhunte tawh kituakin ah Arakan mipite langpan in ah kumpi dingin ah tulaitakin ah Arakan People Revolution Government te in ah mate Sagaing galkapte in ah damdam in ah ma kipan khin ta in ah Arakan gam sungah a teng minam tuamtuamte liangko kikim in ah kilemna tawh nuntak khop theih nadingin ah zong kihanciam hi. Minam kikal ah pen thukimna mate om nading, kilemna om nading le gammi khempeuh in ah thuman, thukhun tungtawn in ah a kingah ding eite i hamphatnate zong pen mantakin ah zat theih nadingin ah kihanciam ding ahihnate zong hong genkhia hi. Tua bek tham lo in ah gamvai hitaleh, kidona vai hitaleh, gam khat le gam khat kizopnate ah thumaanna le nuntak khuasaknate ah a hoih in ah kilamna pen thupi mahmah ding hi ci-in ah zong hong genkhia hi. Tua bek tham lo in ah gambup, Kawlgam bup sungah hih bang mah in ah zong bawlsiatna a thuak mipite in ah pen gambup sungah mipite pen bawlsiatna, netniamna a kithuak hi in ah tuate langpan in ah thautawi tuamtuamte tawh pen kitelsiamna le kideihsakna tawh hih theih zah in ah khut kilen ah zong kihuh ding a, tua bangin ah galdo khawm in ah, thupi takin ah khat le khat kizahtak in ah nasep khop ding zong kihanciam ding hi ci-in ah zong hong genkhia in ah kidona phual pai in ah, ei siamnate mate, ei muhkhiat pilna tuamtuamte zong pen a hoih lam in ah kizang ding a, muibun takin ah gualzawh dong, i ngah zawh dong in ah pen kihanciam tokhawm ding hi ci-in ah zong hong genkhia hi. Tu-in ah kidona pen Arakan mipi bup in ah mapanna a kinei khawm hi in ah a beisa panin ah tuni tan ciang kum 200 val, kum 242 sung pen i mansuahsa ei le ei ki-ukna suahtakna kingah het lo in ah Arakan gam vaihawmnate pen i kah i ngah kik zawh nadingin ah mipite tawh thuman thutakin ah do khawm ding, na sem khawm ding i hihnate thupi mahmah ding hi ci-in ah Zakhai galkap bupa Tun Myat Naing in ah pulakna hong neikhia hi. Zakhaite pen bang hangin ah hih zahtakin ah hong hat uh hiam cih i et tak ciangin ah a paisa Suu Kyi hun lai in ah pen Rohingya vai hitaleh galkapte i bawlsiatna nasiatakin ah hong thuak uh takteh Zakhai galkap ci-in ah hong phuankhia uh in ah tua aana kiteng mate ukna bul uh hong om tak ciangin ah hat cihtakin ah hong hat in ah 2023 panin ah myone lakna, myo laknate hong kipankhia in ah township 15 bang, myone 15 bang hong la khin zo ta uh ahi hi. Amau pen minam galkap dan khat in ah hong om bek tham lo in ah thautawi khat bek hong om ahih manin hih zahtakin ah zong hong lawhcing bek tham lo amau pen galkap pen kum cingsa pek mah numei pasal cih om lo. Kum 3 ahih kei kha 3 cih bangin ah lut loh phamawh in ah hong gen in ah kuaman zong pen kigen sia ngam lo. Amau lah sem takpi. A mipite lah huhna tawh panpihna tawh nasiatakin ah hong tonkhawm uh ahih manin ah hong mazang mahmah uh ahi hi. A dang Kachin cihte khawng pen amau pen deihzah in ah pen hong mazang khol lo maw. Ahi hangin amau PDF ci-in ah Kawlgam bup sungah thahat theih nadingin ah amau Kachin ten ah hong panpih ciang hi in ah amau gam sung pen a nasia lua in ah donate pen hong om khol lo in ah Bhamo lakna bel tua bel nasiatakin ah ma hong pang in ah ahi zong tuni tan ciang pen hong la zo nai lo uh ahi hi. Kawlgam bup pen Kachin le Zakhaite tungah tampi tak kinga mahmah maw hih revolution nasepna pen Shan lam ci leng lah amau TNLA le Kokang thautawi MNDAA te pen lah hong khawl ta mawk uh ahih manin ah Kawlgam pen bangci ciang hong tung diam cih zong a lunglut huai mahmah gam khat zong ahi hi. Tua ciangin ah CB te in ah hih Zakhaite i galkap din zawh kum 17 a cin ni April kha ni 10 ni mah in ah zong pen CB te in ah Zakhaite i panpihna huhnate a lungdamnate zong laikhakna lungdam kohna hong neikhia uh hi. April kha ni 10 ni pen CB te in ah a genna uh ahih leh bangci bangin ah hong genkhia uh hiam? CB in ah veng hoih, kipawlpih hoih mahmah khat zong a neihnate zong genkhia in ah training piakna, thauvui thautang huhna le gamvai ah huhna panpihna tawh khut kei lei in ah nasepna nong neihpihnate uh zong ka lungdam mahmah uh hi ci-in ah hong genkhia hi. Tua bek tham lo in ah Chin State sung mipite i nuntak khuasak ding hi ta leh Zakhai mipite nuntak khuasak dingah hih gel kikal ah pen mipite bit nading nasepna ah hi ta leh SAC te tawh kido kikapna ah pen hih SAC te notkhiatna nasepna ah ukna deih lohna ah hi ta leh mailamah kalsuan nadingin ah ei i thuneihna eimah in ah zatsiam theih nading, ei le ei ki-uk zawh nading ngimna tawh khut kilen in ah nasep suak dingte zong CB in ah pen kihanciam ding hi ci-in ah zong hong genkhia ahi hi. CB te in ah hih bangin ah laikhakna Zakhaite tungah a lungkim mahmahnate uh hih bangin ah hong pulakkhia hi. Tu laitakin ah Chin State pen a tamzaw myone pen Zakhaite i panpihna tawh a kila zo ci leng zong kikhial lo ding hi. Mindat hi leh zong amau i panpihna tawh Cindui cihte a kipan a diakdiak Matupi myo mahmah zong pen Zakhaite i panpihna tawh zong a kila zo maw. Kanpalet bel a lak kul lo in ah a tai uh hi in ah, tua ciangin ah Falam myo lian ahih leh bel amau panpihna bel om tuak kei hi zong thauvui thautang bel huh tuak veve. Tua ciangin ah Tedim myo zong kila leh a mi ngiat in ah bel huh tuak khol kei maw, thauvui thautang mah in ah bel zong huh kha ding uh hi. Tua hi in ah CB te i thahatna Zakhaite hang hi ci leng zong pen kikhial lo ding maw. Tua hi in ah hih Zakhaite in ah bang hangin ah Chin State sung pen huhna panpihna hih zahtakin ah nei hiam cih muhzia tawmkhat gen pak hi lehang, a diakdiakin amau Zakhaite in ah amau state sung bek do zenzen lo, a kim naihuai Irrawaddy lam hi ta leh a Magway cih bang amau i gamgi dungzui a galkapte a thahat kiksak thei ding mun le mualte zong pen amau kipawlpih tuamtuamte tawh dona nasiatakin ah nei kawikawi uh hi. Tua dungzui mah in zong pen Chin State zong hong dopih, hong huh ci ziau ni. Tua hi in amau i hih munah amau bang hangin ah a kim naihuai teng na leng pen do hiam ci-in ah i ci ngaihsut tak ciangin ah pen amau state lian bek do uh hi leh pen nidang ciangin ah a zo khin uh leh a kim naihuai panin ah dona nei veve ding uh ahih manin ah tua teng pen a thanem zawh nading a kim naihuai teng pen dopih leh amau gam sung pen bit zaw kal lai ding hi. Saupi do zo leh amau a ding bit tektek ding mate, muanna om tektek ding cih pen mukhol uh ahih manin ah amau gam sung bek lo a kim naihuai teng pen hih bangin ah nasiatakin ah a huh ahi hi. Nasiatakin ah huhna, dopihna a neihnate tua hang ahi hi. Tua ciangin ah CDF Thantlang ten pen amau revolution ukna buluh nasepna hangin ah thau tawh i kiphuatkhiat zawh uh kum 5 hong cingto ta hi in ah, hih kum 5 sungah pen mipi 23 in ah a nuntakna hong bei lo in ah mi 54 bangin ah zong nasiatakin ah liam le bai tuak lawh khin hi ci-in ah pulakna tungtawnin ah kimu thei hi. SAC te i khutnuai ah om ahi Chin State le minam tuamtuamte panin ah suahtak nading, ukcipna panin ah pusuah zawh nading mate, SAC te a kido hi in ah Chin State sung minamte in ah ei le ei ki-ukna ngah zawh nading le federal democracy lam zawh nading cih ngimna tawh Thantlang Peng Council, Chinland Defense Force Thantlang ci-in ah kum 5 cin April kha ni 6 ni in ah bawlna kinei khin ta hi ci-in ah April kha ni 8 ni suahsakna hong nei uh ahi hi. Hih kum 5 cin sung in ah pen Thantlang panin ah makai, CDF Thantlang panin ah makai tuamtuam pawlkhat pahtawina ci-in ah a piak pawlkhat zong om in ah, hih kido kikapna sung panin ah a si a liamte zong, a pahtawinate zong piakna nei uh hi. SAC te sakhan pawlkhat a kipan in ah kido kikapna zong tampi vei zong kinei zo in ah, khuanu khuapate mahmah tawh zong hih revolution nasepna ah khut kilen in na semkhawm in ah i hanciam ding zong thupi mahmah ding hi ci hi. Tua bek tham lo in ah hih Thantlang huam sungah pen revolution nasepna ah mazang takin ah a beisa sangin ah sepna bawlnate om zawh nading le galvai ah pen hoih takin ah kilamnate mate kician takin ah om zawh nading zong kihanciam ding hi ci uh hi. Tua hi in ah hih CDF Thantlang te pen a beisa hun in ah amau ukna buluh cil lam in ah mate amau Thantlang sung mahmah zong pen hong kap giah mawk uh hi. Chin State sungah myone sung a kap masa pen mate, thauvui thautang tawh nasia takin ah a do masa pen ci leng zong kikhial lo ding maw. Mindat bel a masa pen hi in ah amau bel thau kicing lian in ah kap cih zong hi khol kei in ah amau thau kap peuh huih thau peuh tawh do uh ahih manin ah galkapte in ah olno takin ah ukcip zeuhna mun khat zong hi in ah, ahi zong hih Thantlang pen amau CNA te i sakhan tawh a kinaina dungzui in ah thau hoihpi tawh zong hong do ngekngek mawk hi. Ahi zongin ah thau ciang bek hi in ah a dang van le na kikhai lua mahmah ahih manin ah SAC te in ah khuasung teng thau tawh thaupi tawh a viakgawp tak ciangin ah inn pawlkhat zong kangban ah amau i halgawpna hangin ah a bei phial hi. Tua khit zawh pen hih SAC te i phualpi zong kapna dona nei zel uh hi mah leh hong khawl kik uh hi in ah tua kum nih kum thum bang zong pen hong kap nawn lo ahih manin Thantlang pen mi om nawn lohna myo khat ahih zenzen hangin ah tuni tan ciang galkap SAC te pen hong dokhia zo nai lo ahi hi. Hih CNA CC te kimawl dan pen a hehhuai mahmah maw. Hih ciat tak ciangin ah a diakdiak bel amau le amau hi. Thantlang ci hang zong pen CNA te minamte mate Khalkha minamte i leitang tung khat mah hi in ah amau hih mi om nawn lohna mun pen si le na in ah a va do zenzen uh hangin ah khiatna om nawn lo ding hi. Mun le mual i lakna hangin ah inn teng pen kihaltum khin in ah mi in ah beel nawn lo ding cih mu ahih manin ah hong kap nawn lo ahi hi. Tua hi in ah Khalkha khawng la zo ziau uh le pen hih Thantlang pen a mawkna suak ziau ding mate lak lohsa in ah kihem ziau ding cih pen mukhol lo ahih manin ah tuni tan ciang pen mipi i om nawn lohna belh nawn lohna ahih zenzen hangin ah hong kap nawn peuhmah lo uh ahi hi. Tua ciangin ah Falam myone huam sung Tuphai khua pen mipite i inn 14 bang zong SAC te in ah haltumsak in ah tua bek tham lo in ah hih amau i lo khawhna mate, inn a bawlna uh inn sunga mehte mehgah a kholna uh mun ngate a tawm pen haltumsakna zong nei lai uh hi ci uh hi. Chin State Falam myone Sostan lam mate Tuphai khua pen SAC te galmai nawtna panin ah a tung uh hi in ah mipi inn, inn 14te le mehte mehgah a koihna a kholna uh mun ngate zong pen haltum ahihna mipite genna tungtawn ah zong kitheikhia hi. Hih mehte mehgah a kholnate bang pen a tamzaw lothang san, lothang kang, vaimim cih a kipanin ah vanzat nek theih, dawn theih, nek theih tuamtuamte a kikholna inn pawlkhat a kikholna mun, mun nga bang pen a haltumsak mang uh hi in ah April kha ni 20 nitak lam in ah, April kha ni 20 nitak lam mehte mehgah a kicinna U Khuavan Nuai Thang i lo ah pen galkap khat va pai in ah tua mun ah zan khat giak hi tuak hi. April kha ni 11 ni zingsang nai 6 pawl in ah hih ama i giahna inn pen a paikhiat tak ciangin ah haltum hi ci-in ah zong kitheikhia hi. Tua hi in ah Falam myone pen SAC te in ah amau lamgeina tawn lo in ah khuano tuamtuam pen nawk gawp uh in ah tua mun panin ah hih Tuphai khua pen hong haltum gawp uh ahi hi. Falam kido kikapna tungtawn in ah mailam ah bangci ciang tungte uh hiam cih zong bel gen theih om khin kei maw. Ahi zong bel amau tuni tan ciang bel dal zo mahmah lai uh ahih manin ah hih kido kikapna pen Falam SAC te lam panin ah a lak zawh ding pen haksa mahmah hi ci-in ah zong a gen om hi. Tua ciangin ah Taingen khua a om SAC te a kiphualsatna uh panin ah amau le amau kitawng in ah galkap bu a kipanin ah mi nih in ah sih lawh hi ci-in ah kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah hi le pen bangci kigen hiam cih leh Chin State Tedim myone Taingen khua a om a kiphualsat SAC te pen amau le amau kitawng in ah kido kikapna piang in ah galkap bu awng men uh le ama i tabeh, ama i nuai-a galkap mawkmawk khat si ahihnate kitheikhia hi. Hih kido kikapna pen amau le amau kikap hi in ah amau i phualpi mate Khalaya 89 panin ah galkap bu awng men uh hi in ah tua ciangin ah galkap sung panin ah engineer khat zong pen hong sih lawh ahi hi. Tua hi in ah hih Taingen khua a hih a si gel galkap bu a kipan a nautang khat pen April kha ni 8 ni zingsang lam in ah Kawlpi lam ah a puasuk uh hi in ah zingsang lam nai 9 le minit 42 in ah April kha ni 8 ni mai in ah maw, Kawlpi galkapte i zato a maw puakna a nei uh ahihna tungtawn a zong kitheikhia hi in ah, April kha ni 9 ni sun nai 1 le lang kim pol in ah hih galkap bu khat le a nautangpa pen Kawlpi galkap phualpi ah va puak uh in ah, Khalaya 228 galkapte i phualpi sungah vuina nei khinta uh hi ci hi. Tulaitakin ah a Taingen pen Falam lam paina a dingin ah mun hoih mahmah khat ahihna dungzui in ah galkap pen tam mahmah hi ci-in ah zong a gen om maw. Tua hi in ah Taingen le Kawlpi kikal pen nuamtakin ah galkapte paisuk paito thei ziauziau ahih manin ah, Tedim kikapna om zenzen le hih Taingen panin ah pen olno takin ah a kipai thei ding, a pai thei ding uh suak ahih manin ah, PDF Zoland te lam panin ah nasia takin ah pen a dal mahmah uh ong kul kha ding hi. Tua ciangin ah Ciau Rih a uk ahi CDF Hualngote in ah pen tu kha a kipanin ah amau galkap a lut pek mah pen khasim in ah teng nga ta pia ding hi ci hi. Hih teng ngate a ngah theih nadingun ah hih Hualngote i ukna huam khua tuamtuamte ah pen inn khat ciangin ah 40,000 ta pia ding ahihnate ong genkhia hi. Hih tawh kisai in ah Chin State Falam Myone, Ciau Rih a uk ahi CDF Hualngote in ah galkap sapna zong a nei uh hi in ah, a paisa March kha 31 ni in ah amau thu kikupna mate a nei uh hi in ah, tua mun panin ah galkap khat ciangin ah pen galkapte i haksatna le amau i bangci dih a hih galkap a lutna thautawi a omna uh hangin ah mawk om hi zenzen lo in ah khasum sang bangin ah nuntak khuasakna a lem theih nadingin ah geelna a nei uh ahi hi. Hih galkap thak kaihkhopna a neihna uh zong pen, zawhthawh thu tawh matna cih bang zong, kinei sam lo ding mate, amau i lungkimna, amau i utna cihte zong, nasepna a kihel ding a, ahi zongin ah hih khangno amau i geel zah mate 300 bang lak ding geelna a nei uh ahih leh pen hih 300 cin dong pen khuamakai tuamtuamte tawh zong pan kila ding maw. Gendopna ahih leh pen a lut nuamte pen, kimasak ding ahi zongin ah khangno a cin kei a, a kisap la mate amau i ko i ciangtan zah a cin nai kei leh pen, zawhthawh thu ahi kei zongin ah khua khat panin ah tua zah ta cih bangin ah kaihkhopna kinei ding ci-in ah zong a genkhia uh ahi hi. Tua bek tham lo tu laitakin ah panmun nei a om mate hih thautawi a omsate hi ta leh ong nusia khangno a innkuanpihte tungah pen khasim in ah teng nga ta piak ding pulakna nei uh in ah CDF Hualngo lamte i ukna huam sunga inn khat ciangin ah khasim in ah 40,000 ta piak dingin ah kipsakna zong nei khin ta uh ahi hi. Hih sumdonna 40,000 ta a neihna sung vua hi leh pen thautawi a om khinsa hi ta leh, galtaite hi ta leh, tua ciangin ah a sisa mate a innkuanpihte cihte pen amau, sumdonna nei lo ding, kimap ding hi ci-in ah zong ong genkhia hi. Tua ciangin ah CDF Hualngo lamte i ukna leitang tungah nasepna khat peuhpeuh om leh zong a phualpi vuah mate, ko i phualpi vuah thautawite i omna nong puak nading uh. Tua ciangin ah hih CDF Hualngo lam ahi lo a dang kipawlna tuamtuamte i thupiakna nasepnate a zuih loh nading uh a zong, mipite tungah zaksakna nei in ah, tua bek tham lo in ah hih Hualngo lamte i leitang tunga om revolution nasem nuam in ah a lut nuam a kuamah peuh pen, ong kihel thei hi uh teh ci-in ah Lalkhawpui Muaia in ah ama i saithuna tawh lai hawmkhiatna ci-in ah mate lai suahsakna ong neikhia uh ahi hi. Tua hi in ah hih khasum piak vai ding tawh kisai in ah khasim in ah ni 25 ni ta in ah, kipia ding hi. Tua hi in ah hih khasum piakna hi ta leh sumdonna 40,000 te hi ta leh April kha a kipan in ah nasepna kinei to ta ding hi ci-in ah CDF Hualngo lamte i suahsakna tungtawn in ah hih bangin ah pulakna ong neikhia uh hi. Hih CDF Hualngo lamte pen amau tu laitakin ah, ko pen SAC te tawh a buai nawn lo, mun le mual leitang ka hi ta uh hi ci-in ah a gennopna uh hi maw. A dang mun dangte i et tak ciangin amau pen galkap do in ah buai in ah khasum piak ding cih thetah galmai a zat ding zong a kisam in ah sum kidongdong ahi hi. Tu in ah Hualngote pen amau galdo vai tawh buai nawn lo in ah a khangno thautawite pen sum piak ding, kha sum piak zah dong dingin ah nasepna ong nei to ta uh ahih manin ah hih lampang i et tak ciangin ah amau nasepnate pen thupi mahmah hi. Hih bangin ah khasum pia le pen zawhthawh thu tawh a man phial ahi zongin ah khasum ngah ding ong suak uh ahih manin ah hih pen thu hoih mahmah khat hi. Tun mun dangdangte i et tak ciangin ah khasum pia cih peuhmah om zo nai lo maw. Ahi zong bel mipite bel cimawh ve maw. Khua sungah nasepna khat peuhpeuh ah tax tampi tak pen a lak uh ong kul pah ding hi. Tua hi in ah mipite in ah hih bangin ah inn khat ciangin ah tua zahta dong cih pen lemkhin tuan lo ding maw. Innkuan tawh, innkuan zui a, sum muhna zui a dong lo mawk in ah, a inn a dong mawk uh ahih manin ah piaknop a sa om hangin ah haksa a sa zong tampi tak om thei kha ding hi. Hih amau nasepna tawh kisai in ah zong pen a zahpih ahi zongin ah hoih a sa lo zong bel tampi tak om kha thei in cin maw. Ahi zong Tedim gam huam sung khawng SAC te hong kila zo hen la hi leh hih bangin ah inn khat ciangin ah cih bangin ah sum kidonna pen hong om to mahmah ding hi. Mailamah kumpi tawh kizopna lah hong om nawn lo ding, sum ngahna lah tawm mahmah ta ding ahih manin ah thautawite i nek le dawn ding pen a sum ah i hong don kei le zong antang sathau in ah a khuakhua panin ah hong donna mel zong pen kithei lo ahih manin ah mailamah Chin State sung a diakdiak Zogam sung phadeuh bang pen mipite pen a kigen thei mahmah myone khat zong pen hong suak to ding cih pen muhkholhsa in ah kei bang a tua thiang maw. Laitakin ah a diakdiak Zomi sungah thautawi a picing nih i neih ahi PDF Zoland le ZRA le ahi hi. Hih tawh kisai in ah supporter bangci dia ei i gup, ei i deih lohna hang a tuamtuam tampi tak om in ah hih tawh kisai in ah khat in a genna Does Pau in ah bangci gen hiam cih leh PDF te sakhan pen a beisa in ah ZRA le in ah suksiatsak in ah a mi bel that lo hi in ah hih bangin ah ZRA le te gamtatna hangin ah ZRA le deih lo hi pong in ah PDF pen a gumzaw cih bangin ah mi tampi tak zong ki-om hi. Tua ciangin ah ZRA le in ah hih revolution nasepna do lo, nasepna nei lo ahih manin ah PDF Zoland a deih zong ki-om. SAC pen Kawlgam bup ah ukna buluh ngongtat ahihnate bel kitel mahmah bilbel ahi zongin ah CNF te ciangin ah pen kitel zo nawn lo. Gal ding pen pawl bawl ding sakha cih bangin ah zong ngaihsut zia a khinkhai zo lo zong mi tampi tak om. ZRA le zong thuak lah mahmah uh ahih manin ah CNF te va pawlpih, Zogam ah CNF te va lutpih ahi ding mah salel cih zong mi tampi om in ah CNF te tatsiatna ciangin ah a siat muh loh zong tampi tak ki-om hi. CNF, PDF te in ah tawlanzi a do takpi a sa zong tampi tak ki-om in ah a do uh minam vai hizaw ahihnate zong telhuai hi. Tawlanzi metbawl siam uh in ah tua pen a tel lo zong mi tampi tak zong ki-om lai. CNF te a muang mahmah zong thautawi pawlkhat zong ki-om lai. NUG ahi zongin ah CNF pen belhpi in ah a nei in ah hih revolution nasepna kizo ding a sasa lai zong pawlkhat ki-om hi. Thautawi tawh suahtakna a kingah ding a sa lai zong pawlkhat zong ki-om. Pawlkhat bang pen thautawite sung panin ah a lawmte in ah a zot man mate, a lawmte a lut ciangin ah a lut cih bangin ah zong PDF zong a lut om. Thu le a la taktak, thautawina hang taktak a tel lo zong pen tampi tak mah zong ki-om. Tua bek lo galmai nawt dingin ah kisawl in ah nial ngam lo in ah galmai ah si bom mai sik kha in ah sihna manna liamna a tuak zong tampi tak ki-om. Hih dan tawh piang kei in ah galdo dan pen lem kei minam vai, a lem kei innkuan vai nuntakna lem kei cih tawh PDF panin ah a taikhia gamdang a zin mi tampi tak zong ki-om veve hi. Tua hi in ah tu laitakin ah PDF i deihna a hang pen tua i gente sung panin ah en leng pen kithei thei ding hi ci-in ah Does Pau in ah hih bangin ah pulakna ong nei hi. Hih ama i gennate pen a tamzaw pen a manna ciang khat om maw. Hih a tomin a gen leng PDF Zoland bek zong hi kei, ZRA le te zong hi. Tua hi in ah ZNA, Zomi National Army thautawi thak khat ong kiphotkhiatna zong pen PDF hang hi lo in ah ZRA le te hang hizaw ahihnate zong amau i laisuahna tungtawn a kimu thei maw. Tua hi in ah Zogam sungah pen i gengensa mah bangin ah thautawi thak kiphotkhiat ding sangin ah a omsa a diakdiakin ah a kikhel thei nawn lo Zoland le ZRA le te bang pen kipumkhat in ah nasepna a neih ding uh pen thupi mahmah sa zaw ing maw. Tautuai thakthak khat i kiphotkhiat sangin ah, i kiphotkhiat hangin ah ei mipi kitam lo, a mi mahmah mimal zong kitam lo ahih manin ah a picin toh ding pen baih het lo hi. A omsa thautuaite pen amau i gamtat zia a kikhel ding uh pen thupi zaw maw. Tua kikhel ziau hen la mipi deihna lampite hong zuih zawh le pen kipicing baih zaw ding ahih manin ah mailamah PDF le Zoland hong kikhel to hi leh, ei kei le hong kigawm thei uh hi leh, amau i ukna huam sung ciangciang bek pen mipite na bitna hong ngah bek ding hong hi nawn lo in ah, Tedim myone bup le Tonzang myone bup pen ei Zomite Zogam sung pen kihumbit zo pan ding ahih manin ah, ei kipawlna bangzah takin ah Zogam ka it hi, Zomite a dingin ah na kisem hi ci-in ah Zoland ahi zong ZRA te in ah a gen zenzen uh hangin ah Tedim myone bup zong a huam zo lo, Tonzang myone bup zong a huam zo lo thautawite ahih lam uh zong a phawk theih ding uh kisam maw. Tua ahih manin ah kipumkhat kei a le pen ei i gam sung uk zo ding cih thadah damdam in ah kikhahsuah tektek kha ding dinmun ah omsa zaw ing maw. Ni bel kei muhna hi. Tua ciangin ah Tedim galvai tawh kisai in ah PDA supporter Sian Kip Cin in ah bangci gen hiam cih leh Pu Hang Khan Lian in ah Tedim lak nading a sum hi ta leh, a galkap tha hi ta leh, thauvui thautang kicing khin hi. A ngap peuh hong kuan un a cih zawh sawt mahmah ta hi. Tu laitakin ah Zolente kiangah a beel pawlpi uh galkap mawtaw 10 val zong om khin ta hi. Tedim khuapi sungah a om Kawl galkap le a ningneng teng la zo nawk zo in ah na um uh hiam? Mipite na bel a Zolente i naihuai teng pen gal taitai ta cih bel kigen kiukiu ta hi. Mipite na bangbang ahi zongin ah gamvai le i khavai pen kigingsa in ah i om den ding pen hong thupi mahmah hi ci-in ah Sian Kip Cin ah pulakna hong nei hi. Tua hi in ah hih Sian Kip Cin i genna hi ta leh pawlkhatte i genna hi leh pen hih PDF Zolente in ah tuk hong tun ma, mei a tukpi hong tun ma, guahtui hong tam ma in ah pen lak zawh nadingin ah gelna hong nei uh ahih manin ah kipawlpih belpawl PDF Zoland in ah a kappih ding uh CB hi ta leh KIA te a kipan mite damdam in ah kikaihkhopna nei ta uh hi ci-in ah social media tungtawn ah zong damdam in ah a kicing lian mite, kithei sitset lian ahi kei zongin ah kamdawn a kiza zong tampi tak om hi. Tua bek tham lo in ah galtai a tam bel hi nai sam kei in ahi zongin ah a lunghimawh le a tai kiukiu zong pawlkhat om cih thu zong kiza ahih manin ah Tedim pen a sawt lo in ah pen PDF Zoland in ah hong la kik, hong la ta ding cih pen kimu thei pian ta ahih manin ah a beisa i gengen dan mah in ah i van a nawn hak ding, a haksa deuh dingte zong pen i hepkhiat ding thupi mahmah ding hi. Kido khin taktak le pen khuasung pen galkapte in ah hong dawm het lo ding hi. Van lam panin ah do cih takin ah hong do ding ahih manin ah hih van lam bumkhiatna hangin ah inn tampite zong kang kha thei ding a, tampi tak mah siat lawh ding cih muhsa ahih manin ah kido kikapna, hih khuasung kikapna lian hangin ah tampi a sia kei zong pen van lam panin ah limsiat lawh mahmah ding ahih manin ah a Tedim a pualam limlim ah pen i nawnkhiat zawh ding pen kei bang thupi sa ing maw. Tua hi in ah hih kido kikapna hong kipan khit le zong pen kiciah thei pak ding hi nawn lo ding dinmun ah om ding cih pen muhsa hi. Chin State sungah a kilakna sa mun le mualte en leucin pen a ciah kik om hangin ah za ah 10 zong pen kiciah lo kha thei ding maw. Bang hiam cih leh a khuapi bek tham lo a kimnai huai teng zong pen bumkhiat ngekngek uh ahih manin ah Tedim gen loh, Tedim khuakim a khua teng zong pen kido taktak le taimang ding ahih manin ah ei i galtai nadingte ngaihsun khol a mate buaina hong kipat lian a le i tai theih ding, i gel theih ding pen hong thupi mahmah ding hi. Gel lo a bangmah ci ken cia cih tawh i om phiuphiau a le a hun taktak ciangin ah hong tung taktak le pen kibuai mahmah ding ahih manin ah gelkholh kal in pen hong om kha lo ding hi. Tua lo Zogam sung thuthang i gen pak ding mate host news lo om nawn kei la tua teng tawh tuni thuthang i gennate a mansak hi ni leh.